Oke, selamat datang kembali teman-teman di channel Jaduman Otomotif. Untuk teman-teman yang mungkin baru saja mampir, bisa klik subscribe atau mungkin ditambah dengan tombol lonceng karena kita punya banyak informasi Toyota di Indonesia. Untuk teman-teman yang ingin kepo-kepo atau tanya-tanya tentang unit baru, mungkin Alphard, mungkin juga Zenith, kita cantumkan juga sales eksekutif terbaik di tempat kita, yaitu Bapak Irfan Dano. Untuk teman-teman yang mungkin ada keluhan atau mungkin pengen sharing tentang sesuatu hal tentang mobilnya, oke, kita cantumkan teknisi admin kita, teman-teman. Untuk teman-teman yang aktif di dunia IG, kita juga ada di Jaduman.otomotif. Untuk teman-teman yang mungkin mengembangkan atau ingin menyumbangkan sebagian dananya, bisa di link Saweria kita berikut ini. Oke teman-teman, kali ini kita kedatangan customer loyal kita dengan keluhan bunyi-bunyi, teman-teman ya. Sekali lagi, bunyi-bunyi ini sangat riskan di telinga karena emang mengkhawatirkan, teman-teman ya, karena ditakutkan ada suatu komponen atau part yang lepas atau mungkin rusak atau mungkin yang bergesekan tidak seperti semestinya, karena emang bunyinya begitu keras, teman-teman, cetak gitu ya. Jadi sehingga customer sangat worry dengan kondisi kendaraannya, sehingga customer datang ke kita untuk memeriksakan kendaraannya yaitu Zenith. Berikut ini langsung saja kita test drive ke mobilnya, let's go.
Ini nomor partnya 43410 F7010. Ini part baru teman-teman ya. Kita unboxing dulu. Di sini ada kode produksinya. Oke, yang lama kita bungkus kembali, kita kembalikan.
Oke teman-teman, kita telah belajar satu hal baru, yaitu bunyi-bunyi GrabShop pada inovasi ini. Bagi teman-teman yang mungkin mengalami hal yang serupa, bisa dibawa ke dealer tercinta atau dealer terdekat teman-teman, pilihannya teman-teman sendiri. Karena di sini kalau memang masih memenuhi dalam syarat waranti, bengkel akan mengganti secara free teman-teman ya, dengan syarat dan ketentuan berlaku. Oke, dengan begitu teman-teman dan customer Toyota di Indonesia akan tetap dinyamankan atau tetap diperhatikan soal kenyamanan dan keamanan mobilnya, karena Toyota mempunyai prinsip customer is number one. Dan dengan tujuan yang sangat baik ini, Toyota ingin dengan bangga hati dan dengan sangat hati-hati membuat produk sehingga teman-teman dan customer Toyota bisa aman dan nyaman dengan keluarga di rumah. Oke teman-teman, sekian video dari kita. Mungkin teman-teman ada kritik dan saran, bisa di kolom komentar atau di admin teknisi kita. Sekian video dari kita, terima kasih telah menonton. Jangan lupa bahagia teman-teman, selamat jalan, sampai jumpa kembali di video berikutnya.